Saam 27, siarnak 4 ihsin 6 tiang. Bawipa ih hnenah thil pakhat ka dil, cuih thil pakhat lawng cu ka duhmi a si. Bawipa ih inn sungah ka nun sung hmuahhmuah um ka duh. A mawinak zoh dingah le amah ih duhmi hawl ding hi a si. Harsat caan ah amah ih puk sungah i thup ding, a biakinnpi sungah him tein i kilkhawi ding ih a sangmi lungpi parah hnangam tein i umter ding. Cuticun ka kiang ih a ummi ka ral pawl cu ka neh ding. Lungawinak thawn auphah in a biakinnpi sungah thawinak ka pe ding. Hla ka sak ding, Bawipa cu ka thangṭhat ding.